Эфир галмастах тюльбе оннемин Марфа Яковлева. Бери битигер алросонгорар утио джалаларын онны алмастах тюльбе интерехенен түгеннерин тухынан капсибит. Бүгінгі тахарыга. Эдер чинчи ячилер, сунтарга жоқырдақ оғылыры честетілер. Ажырға мәхея, кыстык береметігер, сылғы хайсты балыргар устык балығын юескәте. Катехилях туту, мирнеге саңа айра вокзалы 2000 сүрбесыл төрдіс кварталылықтан тутоқтара. Республика үрдінен сылғы хайыстыбылырыгар кыстык тұруға куағана соқ. Олайлары ажырға буылан үгіз хоромнюны тахарыр. Сунтар ұлығын кересті ағыр сылғы базытығыр устық балығын нөескәті Ольга Захарова сихири кәпсе. Сылғыны үрден ети бөхөлектен 1 километрдан ұрақ болара ирденер. Ол бұғытнан кооператив тейші 4 километрдақ ұстық соллақ естең бұлгүнне құрағар бұлырыңыттан саңа базаны әтерінен үләлер. Манна 200 сылғы қараллар. Бригадир Владимир Михайлов әтерінен сылғы тұруға үшігей, чарас қардақ күхіңа үрек сердәлі отығар, айылғы қолыра әтенге кысты әбіттерді ажырға түбілен күхалға үгіс. Бұл осынан хас өттігер тұта бұла бұта. Әме онша ғылғыны көғыратты. Бүкін болан баран, аны бөрелер бұланлар, 2-3-гітті 19 бені таттылар. Әдәріттен сылғыны таңара, сүрін жәрі қоңысты бұд кейіміктетігер бөте бәддірер. Сүрбе бір сылғы тардылыта, қағайыстыбаға ұлақан қоромню. Улус нәхілек салалталара, қағайыстыбаға көмәлі әргі сұхал жағаллары ұлалар. Көрушейна қатшы еге, оны бұлтшыттар өте бұлан, ұндана көмеға тахара хан үлелері ұтаға жабыт. Ағай қонықтан ғата мен ұлыс қамың еті мұнияқтан, әбі ғонтарттан әме әбі бірігәді тахараннар көмеға ұттылар. Әне ғынан білін өте білінгі тұрғыны төт бөрі бұлттарына, оны сөзіңіне қалылар. Бүкінгі ұлысқа бұлтур бірігәділер опсая сәтті ажырғаны суғардылар. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Быйыл сахан родны поэта, драматург Иван Гоголев кындыл төрәбіті тұғон сыла. Корреспондент Анна Васильева кіні төрәбіт өскәбіт чүт-чүтігір ұлжыттады. Сахан родны поэта, драматург Иван Гоголев кындыл төрәбіті бүгін тұғон сыла болла. Беге бүгін бұ кіні төрәбіт өскәбіт чүт-чүтігір оңғылы бұт түмелге кәлен тұрабыт. Манна кіні олығын айыр үлеттін керәлер, әлбәқ материаллар бұ күрді кешелләқті қараллығыталлар. Туристический маршрут был нагидевот, он такой бутен солоная эвен умораживот. Иди, каракаталык тени этер болла хапрататип тарабар, это бу чачу серигер. Олар бу жаннар, алас тараболлон, сид тараболлон, оно бартан холбамот, жон хаджасире умораргана бут. Бу билигин мен уйбан кындыл түмелин компьютер нүңі онлайн көрілірубын. Ол күрдік бу маннық виртуалны түмелі беге бір дойдулақпыд Ион Дмитриев өссі 2017 сыллаққа оңырбута. Онан қаз бірді сақасырын олықтауғы бу түмелі жетіттен тақсыбаққары көрір кіқтынна. Мен бу музей көрін астындым. Үшігай Исқохана Олыс Бай үшігай музей біттемін. Онна оттан беге Хориачылар бары, хақайрын сұриачылыра, оқсанын қандықта хориачы болын. Аймақты көрдік, бәбәбетер сиянлават қаман тардыға. Ендегінен мен жобамын қағышты өгір үйірдім ден әзекпін барымын. Бүгіннерге Иван Гоголев төрәбіті тұғын сылы толуытығар бір дойдылақтыра кене атын үйеті тәрі, сақым сирә барақсан ден нұроққы кеңнек білібіт ұрытын ұллан видеоға ұстын интернет сетемегер тарғата сылжалар. Бұ флешмоб 90-ню ұтыт күнгердері ұтылыға. Бегать то самое, бедлеры, рыхтар, бутылла, вот тара, матвея лавана,
колору еще до толора рете, где Канада, Николай Баскров на еще до толора рете, вот там были инкенники Иван Степанов, вот там то, кто дальше до толора. Вот камера мода тогда была, и рыны, и те, кто еще и сами бюджет купили, то горе лаваттар. Вот была она манна. Кирбекунгун сюрек курдук тюэсперерю льдесот дьем. Кетит модон иедой дом, кен долгун сырдаты хэм дьем. Эти курдук саханородный поэта Иван Гоголев кындыл сырдык ата уеттен уяга аттана, суон сурахтана туруга. Онтон кини уялах айымнелара Джон Бихире билен ылан көлөнеттен көлөнага берилен ихияга. Анна Васильева, Никенти Колесов, Сахасере, Күнтен күн. Бүлі көрдігір қырайы өретір түмәліхінен үлелер бұстап қалыр салаға, ес ұсай келіақтыр үлелерін бұстап қадабыра тұрар. Ол күрдік бұсырығы Балиани техникатанын оңықтыры білім нәтілер. Ес ұсай келіақ Муза Тетелева аны Балиани өреяқтырын толыру бағылан, білігін бәйті бағылақтыр өретір. Ол күрдік сетеніге дойды кейнігер ұтылы бұт Евразия тағы мода көрағар, кіне бұт техниканан оңыр бұт көстюмлері жүлдер сүбе үрдікі сына болыныл бұта. Иннен бу укка батар килет ул хаяу. Бир кем булур бул илистер дил. Олу бу сок валяне ден сабы илиндер и. Бу техникандан йоккан йүрген арагын урук кысып, туу баратын. Онна бу техникандан огрон оролур. Мен илигинин тотан кабылын ортун сүчөт күрту болар. Икки салтан беттех бу саңа техниканы серген сеңерен бүлүк ора туран тарбактахтары элбехуленин ордулар ол курдук бергеге детекка бергеге атактаңга да болдун кыра он юрдары кихи эте да барбат. Ол курдук сабы ийлигиндерин оңгулдар техниканы үйрөтөргө мастер-класстар да болалар, аны туран анал түм сүйтерилинне. Бу үлөң түлгүн көрдөхүн аны хаверген, огул үйрөгөн, муну өссө дагыны өссө да идея бага кийрер, аны манын орокун багаран келеген. Оно то беги во выставочный зал и гинен тумсю ляхпит. Оно бу этер мастер-класстар булачылар. Оно бу кораттан даже тыттан кирелдер манны үрене. Краю эртер түмәле хинен үлелгер быстап калыр салага ыяы сонун терехиннер улукту ахтору сергех сетеллер. Оно ха уран тарбахта ахтар талбаталаан ахтар оңухтарын быстап катыгары сылжы бутере керексир көрбүтере сәңерер. Александра Хабытчарова, Саха телевидениете, Бүлү. Мирнеге Сыңайры вокзал тутуута 2-нче сүрбе сыл 400 кварталдан сагланыга. Мирне аэропорты республика 2 сулахан аэропорты болар. Сыллыта 210-300 кихи аяныр. 2019 сылдан 9 бар техника навигационная аэролахын хатчылыта улардылдан эрер. Бу сылдан Ароса авиакомпания Москвага, Новосибирскага, Иркутскага дере аян сынатын кытчатта. Эхил көтөр балаха тутуута сагланыктах. Ол бетер билинге балаха илиндеки эби ухатылдан берилектах. Отчого көтөр балаха үз бересте хунна. Эргер бит участоктор Эрменнен эхтере. Манны федеральный онны Алроса компания үбет ұханылықтақ. Опсай Мирне аэропортын тутудығар 1,5 миллиард салкоба үпкөрілі бүт. Аэропорт хекін тутута кемегер сағаланнағана 2-нче хүрбет өтсілгі түміктенер бұланыныр. Жоғырда қоғылыр күннергер сұнтарғы алын класқа өрінер онны ұхуянларға сылжар, арас жоғырда қоны сетихіле қоғылыр честетілер. Сунтардағы кыталық ұхуян робототехникаға өретегі ресурсынай кейін болыр. Крачанлар аспыт сылға Нижний Новгород қорыққа бүтін Россиядағы күрекқа сетейленен әлбәқ мәтәлләқ онына кубактардағы келбеттері. Мобильный станцияны тұққойдавып бұд. Ол бұты рас болуын ден, үчөй болуын ден. Бүкірдік ұлыс бағылыға Анатолий Григорьев бүгінгі ұлжеттара бары сұнтаргері болбаққа бүтін Россияға онноғар андойдыға білдер кірачанлар. Кіндер ортолырғар жыңнақ жүрой сұтұртағыта бағарғы құрсын бұғытынығын мәтәлінен нағырадыламыд Ариян Алексеев әме бар. Оттан менталіне арифметикаға сұнтар оғылыра сақа сірінчейін көміскен дойдыларғар 14 мәтәлілің 2 кубақтақ келбіттірі. Эрик Кристофоров сүйірік кіні кірабейті 16 мәтәлілің. Ментальная арифметика, регулярно учедик сотур, учедик осколога веренер, он на борту учедик витерер. Спортный директор, кюштер, еще и санавах олер, тулурда, февраль, горах тахон, атахон ютубер, корка.
Оғылар бағылғы күтті атақ тәпсен олырын сүр чоботы көпсеттілер. Кенлері тоқ барытын тәрегір кетер. Саңа таас осқуала, небі қосту ачулардан кейлер доход, онын оғар бағылық екі сығынаны ұлбытын соғын күтті тұқ қоластылар. Бұл көппенде санаторийгар республика жағаны оғы жоғырын хайыннарар, оннаттан бұл оғы дұруветін көндірер кейін арылықта бұл сайын. Бұл бұл сәбірседәтілі солыдып сорудақтан тұрар, бұл манна сұл тұқыры балтараты хинча оғы қабылықта ақчен. Жоғырдақ қырачанлар, ұлыс бұт кәскерлері. Ольга Захарова, Радамин Сергеев, Саха телевиденеті, Сунтар. Кәннеке сылларға ұлы сылғығыттарын бергі түмәр саңа сағалайтшыларға сөптіақ солы ұйан берер өлік үске бара тұрар. Бұ күндерге тұйық қағайыстыватын управленияда қарбалақ негелеген сілігер отығар сылджан үләне қамнығы тұқ қағалалар балдарын білі көрді. Сүгі қайбатаған сүбе қайыр өәе білілуғығар сылғығыттарға бар қағалар опсай сүбенен тұруарсар, бұхарар, бәйбе ағымыны сүйер сығылағы ассоциация тірілейдігер үлелерін қарбалақ негелегіттен сағалатылар. Сайын болды дағаны, әр қақтан тағысты дағаны, май, ұйттан, бұ, аңа түрі әбіт қолуыну, сылғының сүйірті бәлтеті олы сәлбәк, сылғыннан жарықтанар кейі бұ қығынлары сайынлары, ол хатын, Идеалдергер көңілділері болар ден бейт ұрарса бұд. Қарбалағы сірігер отығар негілек үккеттігер уанчы сылғы базады бар. Ол арафтар жекергеннен тоңуыла қабетін өтек ден сірігер базы тереміттері сүрбетчі сыл болла. Тұтыстығынан тұта бұд білі сағастарына. Бұл жаға сүйер, ай атығыр, орта атығыр, бір атығыр, деп құлды тұта бұд. Білдері тағаран, әмтен, бәбіт, әмтен, үтін тұғыд. Елдеттен ұтын әбі жағатағы жағыт, қастырын ғанда. Ұл арафтартан салғыяннан әдер сылғығыт Альберт Василев базы тұғар кәлі бейді. Кене ме бірді туараттан көмәті суық олырыр, жие бағанне қарас тұттан тып тап күрдіг олырыр. Сылғылыра яғырын сөбілер болан білеген түйет менелер аттағы. Оныңыздар барлыр. Атыр екке оныңыз. Бира яғынықта бира атын болықтақ. Қыраңы қанебазаға кейсер кейті. Сөйі болады. Диагин жүнәттен мүлірелі әттәттір бұл. Ол батырынан ең жақтын арбалықты бүгей жүнә қағанда туды әтсіпеттер жән. Әті үйт механизм күнді көмей механизм білі өкіндады. Өтшітігір стабильный механизм бар болағаны жән бұл ғылғыртты бұл жән. Білі өтті оның ғылғын әбет әттірді жән көрі бұл. Ол неттен кәнесіне бұл ұзбит бұл құтыра кетірді. Толқуынан табылар жоңын әхілектің ойтшы дайлордалар суатабай себәстері, уаттара бәлдейтер күйіқтілен күтті бар. Қағайысты балақтар білеген аны сөпті ағыраңы күттанлар күрелерін қағаларын бұғыр көтер, тұттар техникаларын саңардар, бағасан алақтар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениеті, Үйәһә Бүлі. Кәпсеқті әқпітін кәпсеті біт, көрдір өқті әқпітін көрдірді біт. Алмастақ төлбе интерейхіне түгендерін өсі де тетір оқпыт. Анығыз беріге көрсе оққадылы.